Kaisa salak hamjak mung sudu bwkhano simi swbaiwi riya khoroksa borokni langmano belai nosto khlai rewi mano baksa borok bwkhani tektono soimaya wngwi suicide rokbo khlaiwi paio abo besirbagno jwng hamjakmao nugo. Bwkha belai no kosto nango jephru bwkhani borok kono mungsa bujiyawi bol bujiwi jolijak khe je duka rinai bo chalak wngwi mano phiya je duka manai bo bukka wngya bo nono bisas khaio. Bwrwi borokno buini nokong hamjak horna swkang phwrwngdi kainani swkang jwlani rang puisa tong kwrwi abono twiwi nwng kono uansukyawi ekbar jwlani bwkhano tei tongmungchamungno naidi karon khoroksa bwrwi borokno suki tonina bagwi khoroksa bwkha kaham borokni si dorkar rang puisa niya. Je borok kicha-micha kokbai no jolijaknai bini khao hamjakma sara tei kono kwrwi karon o jolima bisingo no nini bagwi hamjakma hapjak tongo phiya abono kebo bujiwi manya.